Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Trixie, sweetheart. Tapno saan ka nga matiktiktikan nga gururay ka niya dito'y balay tagbalbalem. Tukas tangan dakit ti opisina from Monday to Friday. Insingasing ni Mama. Nga umay nakakadkaduay nito eh. Ni Mama? Umay nakakadkaduay dito balay? Kunam, Rory? Yeah. Ala, sino kadkado ni Papa yung balay no? Umay dito eh. Damat pa na ating ko ang kadwana sa dyan. Sikat awan kadwana so umay nakakadkaduay ni Mama. Tapno tuwa kay nga marites nga agmalmalem. Tapno awan ti. Tapno saan ka nga mabor? Hanggang nga boring. Sige. Sige. Kahit ko unay, sweetheart. Kaya't ko launay. Kaya't ko launay kunak manong naming yung kinapudno na dahil ito'y tikabot-buteng ko mapasamo. Nga umay dito'y ti duble kara nga katugangak nga babae manong. Duble kara ko na. Tayo di pala damo nga mamamok isuna. Idi sang kami pa nag-asawa kini Rolly, manong nemi, idi amunak kadakwada. Okay ni papang na, okay di kapsad na. Okay ni mamang na, no si sasango ni Rolly. Ngem, idi maikorner na, kadidi nga papang ko di balay da manong nemi, imbaga na mismo kanya. Nga di nakayat ngagbalin nga manugang. Ta sa anak kanungan ay kari. Uno maikari kadakwada. Agpesumot manong nemi no kasasaad ti biyag ket talaga nga sa anak ka maikari kadakwada. Mga obisina ni Rolly manong nemi idinto ta siya ket high school graduate aklang. Namamunak ni Rolly di department store nga pagtrabaho akas sales lady. Di bakas dawag idi no api nga siya tinarem na. Ket gabot ay patpatig ko kin mamati akmat ni patpatignak. Inaklungkot pa nagayat na manong nemi. Aging ka nga duwa nga tawen min nga agnubyo. Awan pa tinapasamak kada kami ta di namat kidawen. Sa mesa iso na mismo't ng ibaga nga amo na nga respetaren ti kinababae. Nga sanang tulaeng alaen ti amin-amin ko no malpaston ti kasarmi. Manong nemi, gapot ha, kahit mimiten iti agpamilya, naisingasing idi ni tatang, nga umuna nga mga patakder kami ti balay mi, sakbay nga agkasawa kami. Ta naamuan ni tatang manong nemi nga dinakayat ti katugangak tubi nga babae. Nga nabibintas nga no, agkasar kamin, adantun dagos nga pagyanami, nga may isina ka mga dagos kadagiti pakaikamanga. Insingasing ko dayta manong nemi iti asawa ket imanugot met. Ket mismo nga ti asideg ti barangay mi sadya kami nga nagbalay. Ket iti malpasen ti kasar manong nemi dito'y kami nga nagindeg. Di makadagas manong nemi duwamet langin nga tawen ngagdenden na kami ti asawa di kamot pa ilang madan ti anak. Nagpa-check up kami ngagpadpada manong nemi kadagpadpada nga awan diferensya mi. So ako nami nga dumteng tumitlaeng ti agbaling anak mi nga isagot ni Apo Diyos kada kami. Dinakpalubusan ng ti asawa nga agtrabaho manong nemi dito'y aklatan balay nga agtagibalay mangpalubos ken kuana ken mangsabat ken kuana manguray ken kuana ti panagawid na. Ada hardin ko ada garden ko manong nemi iti sango kadag iti ornamental plants ada pay vegetable garden ko met iti likod ken inikanak ni tatang ko iti puunak nga nagtaragin ti native na manok. Deda ti pagpalpalabsak iti oras nga agbalmalem. Ket mga nga dumteng ti Sabado ken Domingo agkuyog kami ti asawak ngamin kam agmol wano saan ket ingkam sumuknal iti simbahan. Kem ti Lunes aging gana ti Biyernes agmemesa agtumanong dito balay. Aging nga nakiktutak iti bagana.
nga umay kanuagyan ditoy, ti katugang nga babae. Okay lang, kunak mata. Nga mamuglatan manong nemi no anyan tut mapasama. Sigurado, nga maaramid to, ti katugang ti amin na kayat na, nga aramiden kontra kanya. Eksipot na talaga nga rod nga tinakayat. Ngayon barbarin ko nak, no, agbalbaliwan. Nga inawat na matlaeng nga siyak at talaga ti asawa ti anak na. Barbaring barbaring li. Barbaring laeng kinon kunak itinakam kumanong. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nagyan ditoy balay na panainala. Iti may sa nga bigat iti Sabado. Ket siyempre, ket nasayata. Iti panakilangan na. Oh, nagpindas nga paiso na ito nga nabiru kayo nga nang idiswan ti balayo. Rolly, Trixie, kabata Presko. Ay, sasagpaot aklakid din ito eh. Kaya talaga ma, no kayo nagpaot dito, pag hindi na saan. Malaksid no dinakayat nga agpaot, ti asawam. Ay, apag hindi na saan mama. Kaya kahit ko hindi ata, anda ka kang kalayon kakadkaduak, no kasta nga panawanak ti asawak. Okay. Koste nga din. Ma, Trixie, ada na sikin papanak iti dito nga bigat iti Sabado. Oh, makamukay na. Agmalmalim kayo nga agmares nga katugangan. Sige nakon. Oh, sige iho. Agananad ka di ba nagmanahom? Ngimi di makapanawon. Hoy, babae. Mama. Ti pakarup mo siguro. E di doon nga tawon nga panagdenayo ti anak ko. Ket inawat ka. No, senyora. Anto mapasamak dito. Agsipot tagas kasiding sangka nga kayat. Imagine, abos ta mamirmiraot ka. Abos ta illiterate ka. Baog ka pa'y. Mama, awan diferensya. Happy nga rod nga sa mo may payan, ti anak ko, ti anak. Nakalkalik ka kumana. Kaputa inutil ka. Awan serbin. Di ka mabain. Di ka lang rod may karakarin nga may kamang. Kalpasan na sa mo pa nga may kanti anak ti anak ko. Awan serbin mo asawa. Awan serbin. Isu ka no sakti si ka. Napipitas lang nga no sinaam ti anak ko. Dapat ni ka sa adagundaw iti anak ko nga mangpili ti rumbay nga pilyan na nga baling asawa. Awang kada kayo ti desisyon, mama. Ada ti asawak. Hoy, agtrapaw ka, ha? Diya kaya't nga, agmulmulag lang nga kasta. Sige, agdalos ka si Jay. Agtrapaw ka. Ma, bugkaw, bilinan tak manunusan. Agtrabawak. Iso nga saan ng span nga bugkawan lang. Hanak bugbugkawan. Tama nga no, mapunuanak ket. Ana? Hanat ako na? Mapunuan ka ket? Laglag pa inyo mama. Adda kaya mismo iti balay mi. Balay mi? Balay laeng ti anak ko. Gapot ay sulat ng gastos. Nabangbang kitiro pa ma. May kamkamang kalaeng nga sa serbi na inutil. Mama, please. Saan ka magsaol ka na kita? Makapasakit kayo. Talaga may tarang tagmasaktan ka. Nagtrabaho ka! Nagkuni ka! Dinaknas ka ng bugkawan, mama. Taorin dinak baunin ko nakmat. Agtrabaho ak. Di na kayo. Gaga, torpe. Saan takman na magsasawan ti kasta, mama? Umatapok basol ko. Ay, basta nyaman ti kayat kong araminet. Bibiyang mo. Sige. Yan tangin kit. Awam mo ti basol ko. Saan mo asyak tagbas basol? No dikit na kayo. Sige. Di kayo mabanog, abugkaw-bugkaw. Di kayo mabanog, agpungtot. Sige. Okay lang. Manong nami na ibagak da ito'y kinitatang ket kunana. Kaya dapat nga di mo ipulong kini Rolly. Tigas ta nga raramidin ti katugang. Tang. No kipulong at. Asino tinamnamain yung anad da nga patyan na. Siyak nga tak. Uwan no ti inan. Dikit mo sawad. Siyempre, paglibakan to di inana. Hangapod no dahita ko na.
Patpataksan naglang ta asawam ko na na. Ito yung nakasaysayatak man. At ka din nakita mo, madingin pakita, kita asawam ko na to. At talaga mat. Nga no kasaysayat isuna, no adda ni Ruli. Anang orglatan, agan anos kalatakastan. Nga makadenam ti duble kara nga katugangam. Babanyo na tandang. Tapat check nga, dumteng tumit lang ti gundaway. Nga mamuan ni Rolly amismo ti kinapun. Ure ni Edna manunemi nga dating katrabaho ken best friend ko nakasta nga tawag ket kasasritak su. Nga okay lang ko na. Agan anos ka nga no di mo kay tagipulong. Igang ano kasta nga tinawag kami manunemi ken ni Edna pagbalinan to ti kadugang nga lalaki kanot kasasarita. At lalaki man niya. Liblibutam tinak ko! Liblibutam! Babait kinasaritak, mama. Kasano ko mamati aklaman? Ipulong ka iti anak ko. At dalalakim, liblibutam. Hawan ebidensya yun, mama. Ha! No kaya dak man patpataksin, iti matang anak yun. Awan ti maramin ko. Yung dakal ti panagtalag ko iti asawak. Wala niyan ibang bagayo keng kuana. Anak kay patyen. Oo, siyak ngayon na, dinagpatyen. Ha! Maduktalak lang ang ebidensya. Maibidyo kayo, mapicture kayo. Kasi sinarak mo nung kasta nga makikaruba ka. Talagang, ha? Ibulgar ko kini Rolly. Tapno lang mapaksyat ka. Tapno lang papanawan na ka. Saan ka din nga sumardeng, mama? Didak ka dilat na maawat nga manukeng nyo. Saan ka nga maawat? Iso nga adak dito, hoy. Tapno di ka sakit aramidag ti amin. Tapno agsina kayo. Tapno isina na ka. Nalabas ti raramiden ti katugangak nga babae manong yung nagan-aros. Imagine. Inanusak ti inom nga bulan nga kadana dito. Ano kasta nga awan ni Rolly, permi, nakakarakaro. Kaya di mesa nga malem, manong naming nga panaggapok, iti karubat at danapang ko inala. Idudumtengak manong nami pinagsawsaw anak manin. Adalakin, adalakin, gaga, turpe, libliputam ti asawam, ti anak ko, libliputam, ha? Ha? Di ka pala kami nagtalaw, o sa serbim, illiterate. Nangig nga mismo ni Rolly manong nami gabuta, dimteng nga bigla. Mama? Ano tararamidan nyo ti asawak? Pabagayam tingkay nangigan ket sumagmanulay nga paset ti pakasaritaan ni Trixie Itilawag City. Umunang intay pagpilyan para ti panakapili the best letter of the fourth week. Iti bulan ti Oktubre. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Festa Sentenciador Award. Search for $1 billion Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken ti programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Ingkay tumangigan ti pakabuklan dato nga pakasalitaan ni Trixie into 12:30 nga mangigan yun to ti lagip tinapalabas. Inak to i-share dato nga programa dito page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Nagdingding ka nga agdamaytang ang bibuya. Pag-share, pag-like, kano saan ka pa nakapagpalo iti page ni Paring Ray. Ket nagpalo kayo. Ket no inton may upload dato nga video iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share. Kano saan kayo pa nag-subscribe iti YouTube channel na ag-subscribe kayo kuma. Yeah? At ito yung agbibo karatayon ni Josephine Stango sa atang ni Larry Agkawili Domingo. Happy watching nga kayo kender dumapay nga madama nga mangbuybuya. Ayan. Daduma pa yung mangbuybuya. Kada tayo. Okay? Ang lagay mo, kahit kung ipalagip ka nagiti grand finalist tayo, kan ka nagiti agdingdingag ka nagbuybuya, nagiti agkakadakil nga premyo para ka dito'y umay to nga awarding ceremonies. Malapit na. October, November, December.
Tadwalaingin nga grand finalist iti urayan tayo, ya. 50,000 pesos para iti grand winner. May kapipintasan nga surat. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kasabitan, dito'y may isang special award ng umawat iti 5,000 pesos. Okay ba? Okay na okay, di ba? Kahit kung ibaga, kada kita'y grand finalist tayo, nga i-share datay monthly video yo. Datay monthly so ti pa magsa nga pagibasaran dagiti criteria in judging. 25% struggle of the story no kasano dagiti adu nga rigat nga nagpasaran dagiti akin istorya sakbay nagbaling nga success na imbaligyan tinagresultahan. Another 25% detoy moral lesson nga maadaw iti istorya ken kangruante amin detoy 50% iso daytay viewers and listeners impact. Kaulawan naman dagitay agdingding kinagbibuya dagitay agi-share no ka detoy programa tayo dati teaser tilagip tila palabas nga maila live ng kay Buya ditoy page ti paring Ray kasken ni Amalia Jose iti Palm Spring, California, ni Feli Azaret Cortez iti Canada, ni Florence Kik Fiesta iti Hawaii, Erlinda Panterosete iti California, Erlinda Stabilio iti Hawaii, Norelin Perdido Tamala iti Bahrain, ni Marilyn Tamayo iti Hong Kong, Josephine Istango, ni Matda Yolanda Kalumpit, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Leti Carbonel Tagabi iti Singapore, Adela Manera, Eva Gagula Galima, ni Chester Baldovi iti Badok, ni Arlene Tolero Soberano, ni Abby Cruz iti Bacara, ni Ami Akuba iti California, ni Elizabeth Esteban Baisa iti Nueva Era, ni Sharon Barcarce iti Tugigaraw kan sabatang ni Jeff Cagente iti Pasukin. Kagayam, thank you iti panagbuya yo. Padanan dak madamdama dir manong nemi ada dir manong nemi ita iti page nga dir manong nemi. Madamdaman tulaeng ay kakadwa tayo. Okay ba? Thank you for watching.